Республикӑра Раҫҫей Федерацийӗн энерготытӑмӗ валли кирлӗ таварсем кӑларассипе курӑмлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. ЭКРА пӗрлешӳре калӑплакан продукципе Раҫҫей тулашӗнче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пулчӗ. Автоматика тата микропроцессор шкапӗсем, пысӑк вольтлӑ электродвигательсен хӑвӑртлӑхне йӗркелекен тытӑмсем тата ытти те. Кунта кӑларакан автоматикӑна паян тӗнчери чи паллӑ тӗслӗхсемпе танлаштарма пулать. Хӑшӗ-пӗрне вара урӑх ниҫта та тупаймӑн, мӗншӗн тесен предприятире хӑйсен наука тӗпчевӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Урӑхла каласан, кунта электротехникӑна пуҫтараҫҫӗ ҫеҫ мар, ӑна шухӑшласа та кӑлараҫҫӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче те предприяти хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе тулли вӑйпа пурнӑҫланӑ. 700 ытла ҫынна, ку ӗҫлекенсен 80 проценчӗ, дистанци мелӗпе ӗҫлемелле тунӑ вӗсем. Паллах, ЭКРА предприяти пирӗн Чӑваш Республики экономикишӗн питӗ паллӑ предприяти. Мӗншӗн тесен кунта 2000 яхӑн ҫын ӗҫлет. Тата предприятинче паянхи кунра чи малта пыракан продукци туса кӑлараҫҫӗ. Тата ҫак ӗҫре питӗ паянхи кун ҫӳлти шайри технологисене усӑ курни, паллах, питӗ интереслӗ опыт пулса тӑрать. Унсӑр пуҫне калас пулать, предприяти планӗсем пирӗн ҫак энергетика енӗпе хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетсе пырасси, хамӑр Раҫҫей Федерацийӗнче тунӑ технологи ҫинче ҫак хӑрушсӑрлӑха йӗркене кӗртсе пырасси, паллах, ҫӳлте шайра тӑнӑ пирки пирӗн пӗрле ӗҫлемелли самантсем нумай. Пуласлӑхри тӗллевсем предприятин пысӑк. Кунта экспорт калӑпӑшне ӳстересси те кӗрет, энергетика тытӑмне хамӑр таварпа ылмаштарасси те. Регион ертӳҫи Олег Николаев малашлӑхра пӗр-пӗринпе ӗҫлемелли ҫул-йӗре палӑртнӑ май электротехника кластерӗнче тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.